Riguchia sabarimi bekemeri osebimeri abuna avocado amoneri toke bakoro mukieli ne benyorere bitoki bibakonye nigo basabiri gusimeka chi avocado ichekerero chikuru kwa hash na libara nyali uchioni guchia se chinsi chesko ekiagera tichiri gotoba na kugunda bwango asensemu yenda basaye na barabwo nigo bayirwe esegeto kwegera gokora na korosie binto gwetera se chinchira chekerero tomonyore umusa kyoito na roboti urwase ubwagari abalimi nigo bayirwa basemya igoro yechinjira chingiya cyo bakora uburimi bwabo nabo iko komento bya ase bimeri byabo bunachi abukato ama namatoke ebimeri ebyo bigokora byo kigema anene kigema ase liro bali agusi ngesho iyo bulimi tubwata bono iga ngende kere so important goto ngani kere mwende nankobera nkali tincha ndole difference yo bulimi na bintu bigente bulimi bwa avocado bwo bintu nebingi biramaga to kuligereria. Igo a challenge to what knowledge in our people. So our desire is to see how we can help our young people. But to are over many bakoli vintevi, kara koronkora banaba vinteviga, impana okora factory ende, igabaru school straight, bagateba, nabatoka umonta tuoroki. Asomo sankarekano August Innovation Week 2025, abarumbeke mleki avocado ama nabaliba komento bya no bongencho, kusavali audition, asama tunda bunali toke, negati ya balia, baliganigwa elinde borokie, abasae igoro yobole miobwo. Unabono, otuare emete about emete tubekere 100 ya avocado. Akere kwa gesire emete 100 abera ko almost 2000 kgs. Baga tebe abantu bito kana bakonyare kyare ebinte bune bikora suga. Abantu bakoros na abana bakisi university bachakire toro bono barosire company yabo inje gondo bunu mworokereria omugaka Jackson oluo chikurwa ase kyombe kyabarabu avocado negati abali babwato bomanyi obonene igoro yobosimeki no bone bwichi avocado chekerero chimenyekante na avocado nabono nigo akomanyo muligara rwensoko TV igoro yekemelekyo bono ntubwate aina about che angaisano types cha avocado chash kuko golden hash nereye ntubwate kurukwa efigaton kwa giant anena ke niga kwanire igoro yetobautiero ase gati avocado litonariti abatambe ya jumbo amone iga yakerero ikurukwa hash avocado eye golden hash liko toba bwangu kya yabikusinemeri yekoirwa chikase chiro ya take time giant banta exporters mbaliko chira sababu ne lina giant yego cha toba bwangu nabo igora ya semabiria korwa boka 8 nigonere anyora libagaria bene likoerera igoro yebintu ao ebyo bikoroisigwa korwa aseri toke kuna juice amabuta amo nebisuguti mo ya obosie litoke lya green ligosa likorosu bagaria bobosie bosie watoma korosia igento kentuale taka igakirekia sana igento kunga banana crisps eclipse yigane litoke ligosaburwa abantu baminto process wa diamana ko biga Chile Innovation Week ya gusi ito ya kisi baleta banana juice yirengia sana na nakanyura ne juice boronge litoke lito buli komite bakalia baiga obaseme babwata gochia asa baiboli bonsi boli buna babwana to ko abana babo obaseme obonge rinde babanyangani ko babwana to korana no ine karabaganda to kwedigeria bana baita bagusiga obwate chinguru chingi yana nda bangaini abaya emichando batagendo ke miseti ebumanyi igobona abaibuli to invest more asokoroki abana baito bagana so umanyi bule ekara banyorera ubumanyi omwana umwate ubumanyi igakora ibinte bye gukumi ebukungotebere na kyo morali gaite ebukungotebere nga abantu bane basirire asugutamanya onyana boni go bakwanira emechando ao eyibagwetera ekara bagokora emirimo iyo yabo yagwa affect skin teko basmuthiga yego twale bitonda ne bitonda biliko for export amarwera naro insecticide amagena ngo charatwa hailstones aite bisiche bunebi yakere serikali ya county ya Kisii bunembo yomono aso kwero bakonya uroba semya gochia asaba sae gabana agatubwasi ge serikali nibwate semwe sana yokobeka arafe kwa tuwa nyorto bakongu na mangane stima na bintu binda akatuwa kira serikali especially ya county omugabana tara to let down katiba national government actually na uba allied program ya uchaka under ideas program. We are very thankful for the government. Bono nigo yabere buya ekera basaye na babwatani ao babalimi baganda tukubwaterana elinda kurwa abasemya gochia sabasaye igoro yechinchira chekerero chokoroisie binto ingolipoteria Nsoko TV kuroka igaso bagatagati mu Chibosongo e county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge.